Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas perjumpaan arah PJJ-nta bas paksa minggu enda, alu tema ngatakensa, reh belinna dingen reh tambahna pemeteh, janah bahan renungenta Lukas 2 ayat 51 seh 52. Sope sidengkehken bahan renungenta enda, mari dage sipetenengken lebe pusuh perukurenta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i ja iberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, i bas megiken kerna kebenaren KataNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta Lukas 2 ayat 51 seh 52, bagenda me kerna Kata Dibata, Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana, kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Yesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Lukas pasal 2 di sini menceritakan bagaimana kerna kelahiran Yesus Kristus yang dimulai dari seorang perawan Maria yang sedang mengandung, dan pada waktunya Maria melahirkan seorang anak laki-laki yang namanya adalah Yesus, di mana juga dia lahir di kandang domba, dibaringkan di dalam palungan, tempat yang sangat-sangat sederhana, ya, yang walaupun dia itu adalah Anak Allah yang berkuasa. Tapi Tuhan Yesus rela merendahkan dirinya. Dia taat sampai mati, bahkan mati di kayu salib. Dan kalau kita perhatikan lebih jauh, ternyata Tuhan Yesus pada umur 12 tahun, Tuhan Yesus bersama dengan orang tuanya, yaitu Yusuf dan Maria, mereka pergi ke Jerusalem, yaitu pada hari raya Paskah. Mengapa makana baru usia 12 tahun Yesus harus dibawa ke Jerusalem? Karena usia 12 tahun bagi tradisi Jahudi zaman Yesus begitu penting, ya. Karena apa? Seorang anak laki-laki Jahudi harus melakukan upacara yang disebut bar mitzvah. Bar mitzvah berarti anak yang hidup menurut hukum, di mana orang Jahudi percaya bahwa ketika sang anak sudah mempunyai pengetahuan tentang lima kitab Musa, pada usia 12 tahun, mereka sudah mencapai tahap untuk mengambil tanggung jawab dalam menjalankan 613 hukum yang dipegang oleh agama Yudaisme. Dan inilah yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, ya. Ternyata Tuhan Yesus sedang duduk di tengah-tengah alim ulama sambil mendengarkan mereka dan mengajukan pertanyaan-pertanyaan kepada mereka. Dan semua orang yang mendengar karena Tuhan Yesus itu sangat heran akan kecerdasan Tuhan Yesus dan segala jawab yang diberikannya. Tetapi bagi Yusuf dan Maria, orang tua Tuhan Yesus ini, mereka sangat khawatir sekali. Karena sehabis hari-hari perayaan Paskah itu, mereka pikir Tuhan Yesus berjalan bersama-sama dengan orang seperjalanan mereka. Tetapi Tuhan Yesus tidak dijumpai, baik di antara kaum keluarga dan kenalan mereka. Sampai akhirnya mereka kembali lagi ke Jerusalem. Dan sesudah 3 hari mereka menemukan bahwa Tuhan Yesus itu ada di dalam Bait Allah. Artina, Bait Allah adalah tempat di mana Tuhan Yesus harus memberitakan kerna firman Tuhan, supaya firman Tuhan itulah menjadi makanan rohani bagi siapa pun yang percaya kepada firman Tuhan. Lalu Tuhan Yesus pulang bersama-sama orang tuanya ke Nazaret, dan Tuhan Yesus tetap hidup dalam asuhan mereka, dan ibunya menyimpan semua perkara itu di dalam hatinya. Dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmatnya dan besarnya, dan makin dikasihi oleh Allah dan manusia. Artinya, bertambah hikmat Tuhan Yesus untuk memberitakan firman Tuhan, dan bertambah hikmat Tuhan Yesus untuk semakin benar-benar mengerti apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Tema ngatakensa, reh belinna dingen reh tambahna pemeteh, ikaitken ku bas HUT kategorial ras peringeten 133 tahun sehna Berita Si Meriah, i ja sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, tanggal 18 April 1890, si enggo genep tahun enda 133 tahun. Ras HUT KKR si pe-133 tahunken. Janah kuga aplikasina ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, marilah kita mencontoh uga Yusup ras Maria selaku orang tua Tuhan Yesus tetap memperdiateken Tuhan Yesus i bas masa pertumbuhen ras perkembangan Tuhan Yesus. Bage ka pe kita selaku orang tua man anak-anakta. Mulai kitik-kitikna nari, marilah siperdiateken. Labo saja kuga kerna reh belinna daging kulana, tapi tentuna reh tambahna min pemeteh i bas anak-anakta, memang labo saja i bas ia reh pentarna i bas sekolahna, tapi reh pentarna min ia i bas sekolah kegeluhen. E maka, hikmat Tuhanlah si ngajari kerina anak-anakta gelah terbeluh ia guna mbedaken apai si mehuli ras la si mehuli. Marilah, iajuk kita selaku orang tua guna mendidik anak-anakta ku arah dalin si mehuli. Bahanlah min bas kegeluhen jabunta, contohna, saat teduh bersama ras anggota jabu. Ope man e pe, marilah sipeganci-ganci guna ertoto sada ras si debanna. Iajari kerina anak-anakta enda gelah tuhu-tuhu ietehna bahwa Tuhan Dibata ngenca si pengasup kegeluhenna, si ngkawalisa kegeluhenna i bas ndalani wari-warina bas doni enda. Mari siperdiateken kerna diskusinta si pemena oge mulihi Lukas 2 ayat 52, kai kira-kira alasenna maka perlu sembaba pertumbuhen kula, pemeteh sosial ras kinitekenta? Adi i bas bahasa Indonesia ya, Lukas 2 ayat 52, "Dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmat-Nya dan besarnya dan makin dikasihi oleh Allah dan manusia." Iakap kami, bertambahna usia, uga pe pasti bertambahna kerna pertumbuhen daging kulanta. Janah ertambahna min pemeteh hikmat Tuhan. Tentuna enda harus ka lit i bas kita, si tujunna memang guna banci kita pe mbedaken apai si mehuli ras la mehuli. Hikmat Tuhan si ngajari kita, si menuntun kita, tuhu-tuhu ngasup kita ngangkai kerna sura-sura Tuhan Dibata bas kegeluhenta. Bage ka pe arah sosial, ku jelma si nterem pe. Penting iakap kami, kita pe erguna min bagi sira ras terang. Ingetlah memang, doni canggih genduari enda, situhuna ia labo erbahansa tempa-tempa kita e nggeluh sisada, ngukurken dirinta sendiri, kita egois, mementingken dirinta sendiri, tapi situhuna lit maknana i je. Mari min, kita pe ngasup guna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, ersosial. Sinen kerna kesusahen kalak contohna. E pe enggo termasuk nge kita nampati ia kerinana. Kita enggo ncidahken nggeluh si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, bage ka pe arah kinitekenta, marilah sicidahken bahwa arah perbahanenta si tep-tep wari tandana kita kalak si erkiniteken. Adi la nggit kita ncidahken arah perbahanenta, e tandana kinitekenta e mate, aminna kita nggeluh denga i doni enda. Banci kari oge terdauhen i bas Jakobus 2 ayat 17. Jadi iakap kami penting kal gelah sembaba min, baik pertumbuhen kulanta, pemeteh sosial bage ka pe kinitekenta. Si peduaken, kai nge ndia si perlu ibahan bas kategorialta gelah reh tambahna umur kategorial e, reh ngenana ate Dibata ras manusia arah perbahanenna? Marilah, segelah kita la ngukurken kerna kategorialta saja, baik KAKR, Permata, Moria, Mamre, ras Zaitun. Tapi marilah kita saling memperdiateken, contohna, hari ulang tahun Moria, Mamre si pesikapsa. Ras sebalikna, hari ulang tahun anak-anak KAKR-ta, contohna, ras Permata, e Moria, Mamre si pesikapsa. Hari ulang tahun Zaitun, marilah segelahna Moria, Mamre, KAKR ras Permata ka si pesikapsa. Adi Zaitun, iakap kami ia tetap dahinna ertoto saja, guna notoken kerina kategorial i bas GBKP-nta enda, gelah alu bage nggeluh si sampat-sampaten enda ndai teridah arah nggitna kita notoken sada ras si debanna. Bagem dage kerna bahan renungen bas PJJ-nta bas paksa minggu enda, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kata Dibata si enggo idengkehken kami, Tuhan Dibata tetap si masu-masusa. Bahandulah Bapa, kegeluhen kami pe sada persada tetap sehat-sehat ras mejuah-juah, malem ate kami i bas keleng ate Tuhan Dibata. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.